bebephila. Ngoba uyakwazi ukungizwa, uyakwazi ukungibona ukuthi sengikhona, but wena ukwazi ukungibona. Ubabhemu uyakwazi ukungizwa. My God, uyakwazi ukungizwa, but wena ukwazi ukungibona. Uthi ngabe ngubulele, but ubabhemu ngamgcina. Oh, shata kamanda labaha. Funda siswake Shumael. My God. uBalaam waserepenta wathi ngonile kuwe Nkosi, bengingazi ukuthi umendleleni lokumelana nami, ngonile kuwe. Jesus, funda. Uma kukubi emehlweni akho zobuyela futhi emuva. Jesus. Ingilosi yenkosi yasithi kuBalaam, hamba nalawo madoda, kodwa kulela ilizwi engizayikhuluma kuwe, yilo ozalikhuluma. Hamba nalawo madoda, but ilizwi engizokhuluma kuwe. Oh my God, hamba. It means hamba nale ngilosi. Hamba nayo Balaam le ngilosi. Hamba nayo indlela yonke into ezoyikhuluma ilalele ingilosi. Kungathi uyalalelwa umoya kaJehova bathandekayo. Kudala ingilosi yakhe ikhuluma but uyiginowa. Dala uJehova ekhuluma empilweni yakho but uyiginowa. Namhlanje ngihamba nale ngilosi uyilalele. Hamba nale ngilosi uyilalele. Funda. Jesus. Yes. Yeah.